أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Бюгюн кюнюбюзню да Аллахны эсгере, динибизден джангы зат биле башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Абу Хурайрадан келген хадис, Бухариде да, Муслимде да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: «يأتي الشيطان أحدكم فيقول: من خلق كذا؟ من خلق كذا؟ حتى يقول: من خلق الله؟ فإذا بلغ فليستعذ بالله ولينته». Келеди шайтан ичигизден биреуленнге, сорады: «Муну не джаратханды? Муну уа ким джаратханды?» — деб, бу сорууланы соруб турады, «Аллахны ким джаратханды?» — деб соруугъа джетгинчи, дейди. Ол затха джетсе, Аллахдан тилесин шайтандан болушлукъ, эмда тохтасын дегенди. Аллахдан тилесин адам шайтандан болушлукъ, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» десин, дейди. Эмда тохтасын, ол соруудан кесини тыйсын, дейди. Эмда башха немесинде айтады, башха риуаятында: «فليقل: آمنت بالله ورسله». Айтсын: «Мен Аллахха ийнандым, эмда аны келечилерине да ийнандым», — деб. Ма бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам адамгъа келген уасуасланы юсюнден сёлешеди. Шайтан келиб адамгъа башына тюрлю-тюрлю уасуасла айтхан сагъатда кесин къалай джюрютюрге керек болгъанын юретеди. Ол уасуасла бу хадисде келгенича, тёгерекде болгъанны ким джаратханды деб сора келиб, Аллахны ким джаратханды деб соруугъа джетерге да боллукъду. Анга кёре башха тюрлю уасуасла болургъа да боллукъду. Алай а барысында да этерик иши ол неди? Ол тохтагъан, уасуасдан тохтагъан. Юч затны юретгенди да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу хадисде. Биринчиси, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» десин деб айтханды. То есть, мен Аллахдан болушлукъ тилейме, шайтанны аманлыгъындан мени сакъласын деб. Ол магъанада айтсын деб. Экинчиси, тохтасын, сагъышын тыйсын, мындан ары сагъыш этиб, аны да, ол уа къалай болад, бу уа къалай болад деб сагъыш этиб барыб турмасын, теренден тереннге кириб уасуасда, дейди. Ючюнчюсю да, иманда бегисин, айтсын: «Мен Аллахха ийнаннганма, эмда келечилерине ийнаннганма», — деб. Мен Аллахха ийнаннганма, кереклисича барды, хакъды деб ийнаннганма, эмда келечилери юретгенча, ала динни къалай келтирген эселе, мен алай ийнанама Аллаху Таалагъа деб, ол затда тохтасын, дейди. Бу затны кёрген этебиз биз джашауубузда. Адамгъа шайтан келиб бу сорууланы соргъан этеди. Ол шайтан адамланы ичинден шайтан болургъа да боллукъду. Адам шайтан келиб: «Ай, сизни Аллахыгъызны ким джаратханды? Хар нени да ким эсе джаратхан эсе, сизни Аллахыгъызны да ким джаратханды?» — деб, ол сорууланы соргъанла да бардыла. Эшитген да этебиз, кёрген да этебиз аллай адамланы. Наука бла ол неме этилмегенди. Белгили зат тюлдю, наоборот, наука. Къайдам, Дарвинни теориясын келтирелле, башха бир теорияла келтирелле, не этселе бир зат атылгъан эди да, джашау андан башланнган эди деб, не да алай болгъан эди, не да былай болгъан эди деб, тюрлю-тюрлю теорияла, алдаукъ теорияланы келтириб, адамны тюз джолдан, хакъ джолдан бир джанына кетерича кюрешген этеди да шайтан. Ол затдан кесибизни тыяргъа керекбиз. Ол затдан кесибизни тыяргъа керекбиз. Билимибизни, билим алыргъа керекбиз, керти хакъ билимни. Керти бюгюн кюн биз къарасакъ, наука бла, тюз наука бла къарасакъ, существование Бога доказуемо дейдиле. То, что бу къадар затны, бу затны барысын да джаратхан Аллах болургъа керекли болгъанын наука айтхан этеди. Бизге алдаукълары бла айтханлыкъгъа, теория Дарвина болсун, башха теорияла болсун, ала бла бизни терсине кетерге кюрешгенликлерине. Бу затны юсюнден Абу Ханифа бла болгъан бир сейир хапар болгъанды. Абу Ханифагъа, Аллахдан разы болгъан болсун, келгендиле бир адамла, неме деп, Аллах болгъанын сен бизге доказать эт деп. Аллах болгъанын доказать эт, биз ийнанмайбыз деп келгендиле бир еретикле. Ол сагъатда Абу Ханифа айтханды: келигиз ма былайда, Къобанны бир джанында джыйылайыкъ да, Къобанны бир джанында джыйылайыкъ да, бир ушакъ этербиз дегенди. Заманны да айтханды. Кеч этип келгенди. Талай бир заманнга кеч этип келгенди Абу Ханифа. Эй, имам, сен кеч этип нек келдинг деп соргъанды ол сагъатда адамла. Абу Ханифа айтханды: и мен Къобанны ол бир джанында болдум да, бер джанына келирге кесиме бир джукъ изледим, табалмадым. Кеме зат изледим да, табалмадым да. Сакълап-сакълап тургъан сагъатымда, дейди, къайдан эсе да джыйылып, терекле келдиле да, кесилип къангала болдула да, чёгючле да, киши да тутмагъанлай, чюйлерин урдула да, аллымда бир уллу кеме ишледиле, дейди. Ол кемеге миндим да, ма келдим. Алай джетдим мен сизге. Алайсыз а уа келеллик тюл эдим дегенде, эй, сен шашып айланаса. Сен шашып айланаса, сора ол кеси къалай болургъа боллукъду? Кеме кесича къалай къуралыргъа боллукъду? Сен тайышханса деп чам этдиле, неме этдиле. Айтдыла ол еретикле. Ол сагъатда Абу Ханифа айтды: сиз кеме кеси къураллыгъына ийнанмагъанла, бу дуния сора кесича къуралгъанына къалай ийнанасыз? Бу дуния кесича къуралгъанды. Бу ичинде болгъан ариулугъу бла да, ашхылыгъы бла да, ичинде болгъан заты бла да, бу дуния кесича къалай къуралгъанды деп айтасыз. Менмеми шашып тургъан, сизмисиз шашып тургъан деп айтды, дейди. Алай бу дунияны джаратхан Аллах барды. Бу дунияны болдургъан Аллах барды. Аллахны не аллы джокъду, не ахыры джокъду. Аллахны киши да джаратмагъанды. Ол затда биз тохтаргъа керекбиз. Ол былай сагъышыбыз келсе башыбызгъа, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтхан сагъышла бла, ала боллукъдула деп. Вот аллай сагъыш келсе, «Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим» деп, тохтап, кертиси бла да мен Аллахха ийнандым, эм да келечилерине да ийнандым деп айтыргъа керек болгъан этеди адам. Бу хадис бла биз юрендик. Не тюрлю васвас болса да, адамны башына келген сагъышла, терс сагъышладан кесин къалай тыяргъа керек болгъанын адам. Аллахдан тилейбиз, бизни тюрлю-тюрлю васвасладан сакълап, керти хакъ иманыбыз болургъа джюрегибизде, кертиси бла да ол Аллахны къолундады да, кимге сюйсе, толу иман береди да. Аллахдан тилекчибиз биз да. Я Аллах, бизни кимге толу иман берген эсенг, аланы ичлеринде болургъа насып бер. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.